Terutama i sempajatta. Apa kapang wettu ero naballegakki 15 taunna. Terus waktu itu kita belum melaksanakan sholat lima waktu. Baru kita laksanakan di umur 40 tahun. Maka yakin dan percaya menjadi perkara besar nanti di akhirat, mulai 15 sampai 40 tahun. Siattaung massappa, 25 taunna massappa matu yolona Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya, karena ada banyak orang menyadari dirinya sampai dia menyesal, sampai dia selalu bertanya, "Adakah jalan harus diganti ini, Ustaz?" Ada banyak yang mempertanyakan itu, "Engka moga je kasi laleng wedding usellei?" Nanappai nasadari alena, nappai manasessa alena, padahal mau apa? Dia mau ganti seluruh salatnya yang ditinggalkan. Ada sempat WA saya dari daerah Boya. Ya, Boya itu